Sonan tur kon ta bai? Un felis dia, un felis atardi, felis anochi pa tur. Un dushi dia pa kada ñosnan ku ta sigui nos awe tambe di e plataforma Entrevista Ku. Danki ku bosan ta sigui ku nos. Promé ku nos ranka sali, ami a bai ku mi telefòn akinan, anto mi ta buska e mi ta buska e programa aki. Ok, mi tene aki nanan. Abo tene kau pasobra bo ta bezig ta volge. Ke mi anto mas abou mi ta primi riba delen of share e lokual ku bo tin. Anto bo ta kompartí esaki esnan ku ta sigui nos. Ami ta skribi live ku Rudolf de Wit. Anto asina mi a kompartí ku esnan ku ta mi friendsnan riba entrevista ku. E por sierto, si bo a nota bon wak i bou nen, bo ta mira Atei e kos e kos berde ei banda oh e e dje mali mi ta den koki ya einan. E kos bo por klik riba dje si bo ta mira riba bo Facebook anto einan bo ta aboná serka nos. Sinku euro $5 pa luna bo por djis aboná serka nos anto e ta bisa bo over di privé groep no nos a djis hasiel e moda ku hendenan por koperá ku nos di entrevista ku un ta kos di hopi sèn. Ke men di wak e e pida icon ei mi sa como ta yama ainda um, pero e ta un abonné badge exclusive inhoud ta €4,99, sorry, €4,99 pa luna. Anto bo por cancel'é si bo ke anytime tambe. Ke mendi bo tambe, por fabor, cooperá cu nos y mas claro bo tin nos number di cuenta cu si bo ta bisa no mi ke haci un donacion, mi ke comparti algo, anto asina bo por haciele tambe. Semper bai riba nos number di cuenta. Laga mi laga bo wak nos number di cuenta pa si bo no tine. Esaki ta, dado caso si bo ta na Kòrsou òf unda bo ta otro un parti di mundo bo por ta usa e swift code ku ta esun ku tin te abou ei. Anto asina bo ta Comparti bo tambe algo cu nos pa nos por sigui. Na mi gradeci un y tur cu a sigui nos programanan djayera entrevista cu Carl Camelia. Wai, wow, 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 wow. Reaccionnan positivo, reaccionnan dushi. Nos tin Carl otro siman cu dje skecha mas atrobe. Sector di Hulanda 2 or di Corsou. Mi ta spera bosan tur kawak lo bolbe tei otro siman ku Dios ke paso e lo bira sumamente interesante. I ya, entrevista ku Edward Bram tambe despues, un entrevista hopi komentá, hopi hopi, tabata un entrevista ku un lading pisá, sigur e promé parti, e promé ora tabatin un lading hopi pisá, pa nos tambe, nos tambe ta hende, mi kuñadi tambe ta hende, ke mende si e ta tin un lading hopi pisá, e no ta fásil, e ta un kos tópiko hopi difísil. Ami n ta ken pa mustra dede i mi n ta bai mustra dede tampoko. Ami ta hasi mi trabou profeshonal i mantené mi mes na e notisia. Anto mi ta komprendé i aseptá un i tur ku ta wak e banda ku nan ke skohe i mi ta respetá tambe un i tur ku ta skohe banda ku nan ke. Ami lastimamente tin ku hasi e parti di profeshonal. Tur hende tin nan propio pensamentu, anto Ami hopi bia mi tin ku laga mi propio pensamentu den e kosnan aki pa di un banda. Mi ta duna mi pensamentu si, pero ta trata politika. Politika bo ta tende mi pensamentu tur dia, bo ta lesa mi pensamentu tur dia riba e diferente plataformanan ku nos ta domina. Pero ban pa e programa di awe, un programa di awe, e programa di awe ta un programa ku mi tin hopi espektativa. Mi sa ku hopi hende lo bai komentá, hopi hende lo bai duna nan, lo bai kompartí e programa aki, pasobra ta bira un tópiko masha, masha, masha interesante mes. Nos ta invertí hopi sèn. Último lunanan aki nos tene masha kos mes di sumanan kuantioso loke ta trata salubridat, pero nos ta lubidá ku nos tin un tera, nos tin un naturalesa ku por duna nos hopi kos. Nos por nos por hasi nos pais safe, sano, nos por baha nos presupuesto di salubridat si nos usa lokual ku nos mes tin. Manera mi bisa yera, bo ta kòrda e famoso asuntu di 100.000 eldo pa direktor di SVB? Awèl, ami tin gana di pag'é 100.000 eldo, enton mi sa kon nos ta hasi pag'é 100.000 eldo. Enton no eso, mas hende 100.000 eldo. Ban usa lokual ku nos tin. Ban stop di hinka plaka den e negoshi riku mundialmente ei di medisina ku ta duna bo e konanki. Ata mi ku un toevallig ke di mane mester a kumpra rato mi yu ate aki. Ban stop ku nan un poko shonan. Ora nos usa no lokual ku nos mes tin, nan mi mustra bo por ehèmpel kiko mi tin den kas pa mi mes usa tur dia. Wak wak wak. Wak aki. Wak aki. Tur dia. Esaki. Tur santu dia. Kon ku bo bira nos ta kòrt'é. Ora nos kuminsá usa lokualnan ku ta bini di nos mes, anto bo ta mira ku realmente nos lo por. baha nos presupuesto salubridat inmensamente. Diskulpa mi kolega Henry, boso ta mir'el den background ei, e orario ta pone ku e no por drenta. Si e haña chèns mas regular lo e join nos tòg. Di mes e tin ku kaba di traha pa e kore yega kas. Ahora bon Henry ta biba Yantil na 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 Capelle, ke mende ta kamindanan ku semper bai tráfiko ta drùk, tin kámara riba snelweg, nan tin un kore 80, despues nan tin un kore 60, henter un gedoe, nan tin ku paga parkeerplaats. Ami no konosé kon nan, ami ta biba den boerderijnan aki, ta groen, naturalesa. Ke mi ta diskulpá Henry awe pa e programa aki. Mañan ku Dios ke, nos tin un tremendo programa di Once a Cup, Always a Cup, na mi kompartié pa bo awe. Amo a bisa Angel kaba mi tin gana di sa kuantu atrakador Karel Josefa alias Gachi a yega di detené. Mañana nos ta bai tin Anthony Emerenciana y tambe Gachi, konosí Karel Josefa konosí komo Gachi, lo bai ta e dos invitadonan di Angel. Nos ta test ku Gachi awe kaba trankil asina y disfrutando di su penshun bon meresí. Aki rato nos ta test ainda ku Anthony Emerenciana pa asina mañana ku Dios ke Angel tin un tremendo programa di Once a Cop, Always a Cop kaminda nos ta duna balor na esnan ku mas ku klaro ta a sirbi pais, manera bisa den front line. Keda pidiendo e programa aki y mañan tambe ta dia ku nos tin Spectrum ke men di, oh, bo mira e djaweps ta fout skibei, nos tin nos tin koregie. Mi ta bay koregie mas aki rato, mesora riba e flyer aki. Djaweps ta dia di Spectrum tambe, e dos programanan ei ta tin mañana. Dus ke awe mi tin ku pidi bo diskulpa, no tin Mi Amor Online. Sea tin ta poko druk, hopi kliente, konsekuentemente ke no por hasi programa awe. Ban pa nos introdusí nos invitado di awe, ku ta señor Rudolf de Wit. Rudolf, kon ta bai? Felis mèrdia pa bo. Danki Javier, sí, mèrdia pa nos akinan, pero pa bo anochi. Bon anochi. Sí, danki. Kon ta, kon ta ku bo? Kon ta ku Covid? Abo a keda safe te ainda? Sigur, sigur, i mi ta keda safe gewoon pa semper den e periodo nan aki di di ku nan ta yama di Covid. Pero djis pa mi ta bon kla, e no ta periodo di Covid, e ta gewoon un periodo donde nos ta mira grip kontinuamente i hopi mas tantu. Ya ku esei mi mi ta mi ta mi no ta kuminsá ku e tópiko di e manera aki, laga nos ban trankil. Sí, laga nos ban ban kuminsá kana. Ba ba tene mi introdushon awor ati no. Abo tambe ta konvensí bo mas ku ami mes, bo ta bibel tur dia, ku si nos usa realmente lokual ku nos tin di nos di naturalesa, nos ta baha nos gastunan di presupuesto di salubridat? Definita Definitif, sigur sigur nos ta baha nos gastunan i esei a wòrdu kalkulá hopi tempu kaba. E úniko kos ku nos mester hasi ta papia e bèrdat ku hende, splika nan ku nan kurpa no ta malu pasobra por ehemplo nan tin un kurason òf un stoma, un higra, no, ta pasobra nan ta usa produkto malu ku ta afektá e kurason, e higra, e stoma. Anto dor esei nan ta bira malu. Ke men, si bo hasi e kambio den bo nutrishon, entre otro, pasobra tin mas aspekto, si bo hasi e kambio ei, bo ta drecha e kurpa 100%. E e faktor finansiero, bo ta kere esei ta un ròl ku hopi hende ta skohe tòg pa no hasi e kambio ei? Pasobra Aki na Hulanda, si mi manera mi ta por ehempel, mi a bai na Eirenboer ei, segun mi ta pa 3 euro mi tin òf ta 2 euro mi tin un palèt di webu. Na Kòrsou i na mi sa kuantu ta. Bo ta kere esei ta un di e faktornan? Sí, e parti finansiero sigur sigur ta un faktor ku ta un ròl grandi, pero nos mester tene kuenta ku ora bo ta usa produktonan natural, produktonan orgániko, sigur nan ta mas karu, pero di otro banda produktonan ku bo ta haña ku tur sort di koló ku ta grita ta bisa bo kon bon nan ta, esei ta e produktonan malu, anto einan bo ta invirtiendo den bo malesa den futuro. Anto ku saka un tiki mas sèn awor aki, bo ta invertiendo den bo salú. Tambe tin un otro aspekto ku sí e por ta mas karu, pero ora mi pone mi garoshi, ora mi hasi kompra, anto mi pone mi garoshi banda di un otro persona ku tin su garoshi yen yen, ora nos wak na casa cuanto e ta paga, cuanto ami ta paga, mi ta bisa bo cu e tiki cosnan ey mi ta duna bon nutricion na mi curpa. Anto tin asina tanto producto cu mi no mester cumpra mas pasobra nan no ta bon pa mi curpa. Anto es di tres punto ta cuminsa planta, cuminsa traha bo cosnan na bo cas. Awor e ba mustra gember. Un de productonan tremendo. Bo ta cumpra un pida rais asina. Bo ta traha bo cosnan di bebe, bo ta traha bo cosnan di di pa bo cura bo curpa. Anto asina bo ta ripara cu, epa, bida pa mantené un bida salú no ta karu. Bo mester sa kon. Anto si bo tin un kurá, anto no na bo planta un par di yerba, un par di berdura. Anto si por te hasi un par di fruta, bo ta kla. Sí, sí. O, einan, einan hende ta bisa bo ya, bèrdat, pero e faktor di awa. Sí. Tambe ta bini un punto, awa ku ta karu na Kòrsou. Ya, ya. Nos, sigur sigur, mester tene kuenta ku nos tin hopi esküs pa hasi, pa keda sin hasi algu. Sí. Pasobra e asuntu di awa, awor aki nos tin un temporada na Kòrsou ku awaseru ta kai regular. Pero si bo wak kuantu awa ta bai laman, Nos ta bisa increibel. Oro. Tin diferente manera pa bo kue e awa ei, ward'é, kapturá e awa ei. Tin diferente manera pa bo tene bo suela humido. Ke men pa e solo no kim'é anto deshasí di tur e awa ku tin ei den. Pues tin diferente manera pa bo hasi. Sí, sí. Sí. Kende, y nan ta bien factor di educacion, no? Nan ta tin cal, por ejemplo, educacion. Educa e hende con e tin cu haci cosnan aki, con e por haci otro, anto pa asina come otro. Mi menciona awa, un cos masha simpel tambe, ban bebe awa mas tanto. Cosnan nos por habri kranchi awa y bebe. Aki nan, ami ta bebe na, na di kranchi, pero Mi tin famia den kas ku bebe di kranchi, nan nan kuminsá siña kos traño nan kada bebe su kranchi. Ta bòp tin un pa nan ori. Sí, e bèrdat, ya. Sí, nos awa sigur awor aki ta hopi bon. E pH di nos awa ta perfekto. Bo sa tin barionan ku tin problema ku e tuberia ku ta bieu. Sí. Pero tambe einan Aqualectra ta hasi hopi esfuerso pa drecha e asuntu ei. Un par di aña pasá nos a tin veneno den awa ku wòrdu poné den awa deliberadamente pa hasi hende malu, pa afektá nos pobre pueblo. Pero esei a wòrdu saká. Anto no tine mas den nos awa. Ke mester nos por bebe awa libremente. I banda di esei mi ta konsehá tur hende no solamente ora bo ta bai frishider bo basha bo awa, no, kana ku bo bòter di awa. Wak bon si pa e plèstik di e bòter ta e plèstik duru. Anto wak si tin pará riba e bòter PBA free. Bisfenol, BPA free, bisfenol A, esei ta un produkto òf un parti di e plèstik ku ta bai den e awa. Foral si bo tin e plèstik ei den bo outo, den kayente, den frishider, den friu. Anto e momentunan ei e ta bai saka e parti di plastic ei inke den awa y esey trobe ta hopi malu pa bo salú pasobra e ta cambia e sistema hormonal. Esey ta un di su problemanan. E ta cambia e sistema hormonal cu bo ta mira cambionan den apariencia di mucha, mucha homber y mucha muhe. Bo ta mira tambe cu e sistema hormonal ta cambia totalmente. I evitá esei. Bo, bo. Bo ke bisa mi, anto na mi kue un ehempel un ratu no, e bòt di awanan ku bo ta kumpra, ya akinan ta un par di sèn bo ta kumpra nan den supermerkadonan, no ta kuminiu pa refill nan, bo tin ku ègt kumpra un bòtel spesial pa bo yena awa den, si ta mihó? Sí, esei ta mihó, no refill nan. Anto keda den speransa ku en bèrdat den den e fábrika riba waf ora tin transporte di e awa ei ku el a wòrdu tratá korektamente ke men ku e no wòrdu pone den solo pa un par di ora anto e ora ei e karga ta bai na e tienda anto e tienda ta pone atrobe den solo i nan e daño ta ta kuminsá. Pero nos tin nos ta biba ku e pensamentu hopi hende biba ku e pensamentu no mi ta mi no ta bebe awa i kranchi mi ta kumpra awa siendo ku e awa ei por tin su peliger kuné ori. Definitivamente si e por tin su peliger p'esei bo sa kuminsá wak e asuntu bon si bo na kas ta posibel pa bo por tin un filter maske ta chikitu ku ta djis pa saka e shushi ku tin den e pipanan. Anto si bo por tin un awa bon limpi, clear, òf te hasta un awa di bòter, anto yora ei sòru pa e bòter ta perfekto. Lesa, komprondé ki ta pasando, anto yora ora bo mira para BPA free, anto yora bo sa e bòter aki mi por usa. Esei no ta permití bo pa pone e bòter den solo, anto bai usa pasobra semper. Of lag'é den auto bentá, anto despues bo Sí. Ya, no. Sí, sí, sí. Awor Rudolf, bo sa den dje sinku minuut di programa of dies minuut di programa ku bo den dje, nos a siña un kos mas. Dikon ta asina difísil pa nos siña nos komunidat e kosnan aki? Kiko ta pone ku un hòmber manera bo no ta haña e eksposure nesesario òf tur kaminda manera mester ta? Por sierto bo mes ta krea bo eksposure mi sa ku support, pero ki ta pone ku nashonalmente nos no por siña nos hendenan e kosnan aki bo ta kere? Egoismo. Nos a kustumbrá ku un sistema ku ta yen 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 di mentira. Tin asina tantu mentira den salubridat. Pakiko? Pasobra un hende malu, un hende ku no tin salú optimal, ta trese sèn den lachi. E ta zona, anto mi no tin kunes. E ta zona kruel. Pero un hende salú no ta bal nèt nèt nada, pasobra e no ta trese sèn den lachi. Ora na momentu ku nos kuminsá papia e bèrdat ku hende, splika nan, Hepa, lokual bo ta hasiendo no ta bon, hasi e kambio di tal i tal manera, anto ora ei bo mes ta bai ripará Kiko ta pasa ku e kurba? Nos mester kuminsá splika hende, nos mester kuminsá siña nan kiko nan mester hasi, papia onesto, abierto i direkto ku hende. Anto i nan nos a faya. Nos a faya años ku esei. Bo sa kon? Dor di bisa hende, No preokupá bo, ata un karchi aki, anto tur kaminda nunda bo bai, Nos a sòru p'e. Ke men gobièrnu a tene, gobièrnunan den kurso di tempu a tene hende gewoon, sòri p'e palabra, a tene hende bobo. Leu fo'i di e realidat. Bisa nan, por ehemplo, ku no bai den solo pasobra solo ta hasi bo malu. Of solo ta kousa ku, por ehemplo, e kara, e kutis ta bira skur, dus vleknan skur riba ka. Anto yori mi ta bisa, bo sa bo no ta honesto, bo no ta honesto pasobra solo ta juist e lokual nos mester haña pa nos por haña vitamina D den nos kurpa. Sí, tambe akinan na Kòrsou, pasobra tin hende ku no tin sufisiente vitamina D den nan kurpa, anto dor esei nos ta ripará despues si nan edat a subi, anto nan ta haña problema ku nan wesonan, ku nan djentenan, ku nan kabei, nan huña, pasobra nan no ta haña sufisiente kalki. Pakiko? Nos tin sufisiente solo, pero nos ta usa masha hopi paña pa tapa e kurpa. Nos no ta bai den solo. Mientras nos mester bai den solo. E kosnan ki ta importante pa nos papia nan i bisa nan tambe pa nos hende nan sa. Tin un pregunta ki nada nos wak mesora. Saludos, kon ta hasi si e awa su smak ta malu? Kòrsou, Josephine Provence ta puntra kinan. Awor nos mester definier bon kiko ta smak malu. Si e ta smak malu dor di por ehemplo dor ku e awa ta ta sali shushi dor di e tuberia, por ehemplo ora nan traha e Aqualite ta traha riba e tuberia, ora nan sera awa anto habia atrobe bo ta bai ripara e diferencia masha hopi shushi mester sali anto p'esei bo mester laga e awa kore un tiki. Si smak malu ke men ku e ta smak por ehemplo chlor, Shonnan, nos tabata pensa ku esei ta malu. Laga mi bisa bo, e ta okey, e ta okey. Wow! Paso, sí, pasobra nan ta us'é pa desinfektá. Pero e mesun un chlor ei ta wòrdu usá basta tempu kaba pa deshasí di vírus, bakteria, fungi, dus schimmels, i tambe parásito. Anto esei ta wòrdu usá awendia masha hopi mes pa deshasí di vírus, etcétera, ku mi a menshoná. Ja, ja, ja. Tambe e otro parti di smak malu Hopi hende ta bisa, Ai no, mi no por bebe awa pasobra e ta smak malu. Kon malu? Kiko malu? No, bo sa pakiko? Pasobra nan a kustumbrá nan mes di bebe hopi suku, kontinuamente suku. Dus, juist, juist. Hambo! Ja, ja. Esei a kustumbrá e kurpa. Anto bo tin un adikshon ei ora ei. Ke mi no ta e awa ta smak malu. Ta abo tin problema. Ta bo smaknan den bo boka ba daña. Si, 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 si. Ami tin mas problema mes e koi. Si mi bebia un bia den den un siman por ta ta hopi mes son. Mi mi por mi por mi stima mi awa, mi stima mi awa. Unda ku mi bai mi stima bebe bebe glas di awa, awa friu. Ja. Um, un un remarke hopi hopi interesante kinanan. Antes bo ta malu, grip, nan ta manda bo bai den solo, pero awendia nos ke tene ku nos ta ei. En berdad, ami ultimo aki ku mi ta tin e famoso grip ei, um, mi tabata sinti falta di solo. Ja, en berdad. Pasobra solo, rayonan di solo, nos tabata hus'é pa desinfektá. Bo ta kòrda antes, por ehemplo, na hospital òf na sanatorium, Nan tabata hala wiel tur e kamanan pone nan den den galerij pa e hendenan drumi un ratu den solo pa e si. Bo ta mira tambe ku nan tabata kue e matrasnan anto pone nan den galerij pa nan kue solo. Antes mi mama tabata kue nos kusinchinan anto manera e por dos bia pa siman kologa nan pafó na waya den solo. Ora bo ta sinti malu, ora bo ta sinti grip, verkoud, i ta bisa bo, Mehinta sòru pa promé ku solo ta fuerte, pero banda di dies or, un ora den solo. Ku bo ta kuminsá ku un mei ora, bai un mei ora den solo, drumi trankil den solo. Mi no ta bisa bo bai drumi un kaminda unda tin bientu, pasobra esei por duna bo otro problema. Pero bai drumi den solo ta bon of bo ta bai hacié banda di cuator di atardi. Ja, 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 m'a comprende bo. Ok. Um, mi ke papia hopi riba, riba medicina natural ku bo, Rudolf. So bo ta un djesnan ku nos tin ku respetá bo konosementu den e área aki. Na mi puntra bo un ratu, dikon nos no gusta papia i, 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 i duna medisina natural na Kòrsou? Kiko ta e problema? Pasobra ami mes mi tin ku bisa bo mas rekonosí kuné dor di un tiki dor di Dina Veres, despues dor di sigui bo programanan aki aya mi a bin mi a bin wak mas, pero mi no ta haña ku nos ta papia ni hasi uso di medisina natural na Kòrsou. Ki ta e motibu? Ya, esei ta un kos di hopi hopi aña. Nos a sigui esei. M'a kuminsá ku medisina natural na aña diesnuebe ochenta. Anto mi tabata esun promé ku a start ku akupunktura abiertamente. M'a bin bèk for Hulanda, m'a kaba mi estudio komo fisioterapeut, despues m'a bai studia medisina natural, spesialmente akupunktura, yerbanan, homeopatia, etcetera. Anto ora m'a bin bèk, m'a habri mi klínika, anto gewoon abiertamente esaki ami ta, esaki mi ta hasi. Wèl, mi ta bisa bo, m'a haña kontratiempo, pero manera bosnan a menshoné ayera diferente bia ku Carl, nan a hala mi ku sla, ku sota di tur banda. Pero ta un kos ku mi a siña di mi mama i mas hende akinan na Kòrsou, nos grandinan, manera Nidia Curie. Nidia Curie tabata bisa mi, Dodo, asina e tabata yama mi, Dodo, sinta stret, no laga nan subi bo kabes. Ellis Juliana bisa mi, Papa, no aseptá, bo tende? Anto e hendenan aki m'a siña di nan. Mi mama tambe ku tabata bisa mi, Para pa bo derecho. No. Anto esei a yuda mi hopi pa mi enfrentá, konfrontá e tur e kontratiemponan, pasobra semper tin sabínan mas grandi ku bo. I mi ta respetá tur hende, pero riba tereno, esei semper mi a bisa, riba tereno di medisina natural, sorry, m'a studia esei, mi ta e eksperto. Ke men no bin bisa mi ku tal kos no ta bon enzovoort si bo no sa di ki bo ta papia. Pero nos a tin e glazen huisjesnan, e kasnan ku tabata poderá di nos isla, nos hendenan, no solamente akinan na Kòrsou, pero nos ta papiando di Kòrsou, p'esei mi no ta menshoná otro lugánan. Ta tin heilige huisjes, glazen heilige huisjes, i eseinan Bo mester ta tin hopi kurashi, kohones, pa bo enfrentá i konfrontá esakinan. Semper mi tabata un hende ku ta bisa, Mi no tin kunes. Ami ta para pa e bèrdat. Anto mi tur mi pashèntnan sa, Si mi no komprondé kiko ta e problema òf si mi no sa kiko bo tin, mi no ta mishi ku bo. Pero ora mi mishi ku bo ta pasobra, hey, m'a komprondé kiko e fouta, anto mi ta traha hopi duru pa e persona ei. Dikon e tabata asina difísil? Pasobra, manera mi a bisa, e heilige huisjesnan ei I bo mester a gewoon basha Heilig Huis na abou i no tin kunes. Awendia hopi hopi kos a kambia, masha hopi mes ku nos por papia libramente tokante medisina natural, nos por papia di akupunktura, Dina no tin problema, niun instansia no ta drenta bis'é hey kiko esei ta, no bo no tin mag di bende, no tur kos a kalma. Mi mester bisa si ku den e último añanan aki el a kambia ku velosidat grandi haltu dor di wellness. Wellness ku wòrdu tresé akinan riba e isla aki. Sí. Awor, laat mi puntra bo, no? Ora ku bo a kuminsá, no, finansieramente, kon kon bo a hasi pasobra bo mester por survive den e riba e mundu karu ku nos ta biba aki. Pero si bo wòrdu wantá afó, bo a yama na Heilige Huis, no ta poko kasnan ku hopi poder tin den e mundu di medisina aki. Entonces, si bo wòrdu di frame pa e kasnan aki, ta difísil bo lanta kabes. Kon abo a survive e ora ei? Sinta recht, wak nan den nan kara. Anto ora nan mes òf nan famia bini kede nan serka mi pa tratamentu, anto e ora ei bo ta duna nan e servisio manera mester ta. Anto poko poko e hendenan aki tabata nan tabata kambia. Tambe ta tin un periodo ku mi tabata na Hulanda i mi tabata direktor di e skol mas grandi den akupunktura ku tabata duna les na henter Hulanda i Bèlgika. Dus tur siman nan tabata bini huntu den wikènt pa nascholing, pa edukashon despues ku nan di estudio. I. Semper ta tin, semper tin hende ku ta bin serka mi pasobra nan ta interesante di bai serka e persona ku a bin djafó bin dirigí kosnan na Hulanda. Dus nan ta bini nan ta bisa mi, ik heb ook iemand uit Nederland, uit Curaçao, onder behandeling. Mi bisa nan, ah si, pero dor ku mi sa ku tin sekresia riba esei, mi ta, mi semper mi ta bira nan, bira nan, te ora mi haña sa e nòmber. Anteori bo ta spanta ora bo tende nòmbernan di hendenan di ántes, no, di tantu kuarenta aña pasá, ku bo ta tende nòmbernan ta bo ta bisa, e e e persona aki ku ta asina kontra, e ta na Hulanda bo e tratamentu ku henter su famia. Wow. Esei ta e abusonan ku a wòrdu hasí, ku a wòrdu kometé kontra nos pueblo. Kon m'a hasi? Sinta stret i sigui gewoon i sigui kontinuamente. Mi ta kòrda bon kla dia m'a bin Kòrsou mi mester a bai buska un fiansa pa mi por habri mi klínika. Anto ora m'a yega na banko e direktor di banko a bisa mi, no, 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 nos banco no ta hasi cos, no, nos no ta hasi esei. Ki bo ta haciendo atrobe? Anto mi ta wak e home, mi ta pensa, bo no a scucha mi mes? Anto mi di cune, acupunctura. E di, no, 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 nos no ta kere den agricultura. Mi di kuné, no ta agrikultura. E di ku mi, kiko anto? Mi di, akupunktura. No, tambe nos no ta, e no ta sa mes kiko ta akupunktura. Ki men, bo ta tin frontnan ariba e isla aki, un bia mas Kòrsou, dor ku mi ta na Kòrsou. Nos a tin frontnan riba e isla aki, no, ku tabata tene, tene bo gewoon chikitu. Pero un bia mas, danki na mi mayornan ku semper a lucha anto a push nos den direkshon korekto, m'a logra tòg di hasi lokual mi mester a hasi, kuminsá papia ku e pueblo, siña nan kiko ta pan bruin, siña nan kiko ta bon p'e tripa, bon p'e kurason, etsetera. Kosnan fásil. Bo sa, na mi bis'el públikamente, no? Ami ora ku Covid tabata na mi porta, ta Rudolf mi yama. Anto mi a yam'é ora ku mi a sintié ta bini, ku mi a sa kaba ku e kos aki ta bai. Pero nos ta ban kana yega na Covid un bes. Laga mi keda un ratu mas na na asuntu di medisina natural aki. Kon grandi nos Ki mi tin ku yam'é? Dòkternan di medisina natural? Ta esei ta nòmber p'e òf tin otro nòmber? Semper m'a bringa kontra título, anto m'a bisa, No, wak, mi tambe tin título, pero nunka, nunka mi no ta us'é. Pasobra, mi ta bisa mi koleganan tambe, e nòmber dòkter ta trese un otro pensamentu serka e persona ku ta buska yudansa. I e no ta importante e título. Bo mester ta hende pa bo por trata otro hende. Bo mester trata nan manera abo ke wòrdu tratá. Anto p'esei mi tabata e voorzitter, direktor di e Asosiashon di Medisina Natural i m'a boga semper pa No tra ku título. Si bo ta Rudolf, yama bo mes Rudolf. Si bo ke pa un hende yama bo meneer, tambe ta oke. Pero por fabor no oblig'é di yama bo dòkter. Mi tin semper diferente diskushon ku mi pashèntnan, ora nan yama mi dòkter mi sa nan no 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 no, yama mi gewoon Rudolf. Anto e bisa, no, pa mi bo ta dòkter enzovoorts. Pero Fysioterapeut tambe tin mesun problema. Fysioterapeut tambe ta wòrdu yamá dòkter. Sí, Um, sí. Hasié pió. Mi tempu ku mi a bin bèk komo fysioterapeut, e pashèntnan tabata yamá mi dòkter pasobra mi ta yuda nan. Anto ta tin un dòkter hende muhé den e mesun klínika. Anto nan tabata yama e dòkter ei señora. Ja. Esta, esta es un confusión, pero Sí. con grande e grupo aki ta, e grupo ku ta ku ta duna tratamiento ku medicina natural na Kòrsou, kon grande e ta na Kòrsou? Awor ki tin un deficidat. Di di medisina, formanan di medisina natural, ke men e grupo ta hopi grandi. Mi mester bisa si ku nos ta trahando awor aki hopi duru pa trese un un organo na Kòrsou nunda nos tin tur esnan ku ta traha den medisina natural, ku ta diplomá, ku ta tin un estudio korekto, bálido hasi. Esei ta unu, pero tambe nos ta trahando riba e lista di tur hende ku ta move riba e tereno di wellness, ku tambe tin un parti di medisina natural. E punto ta ku nos, un grupo, a bringa hopi duru, a lucha hopi duru pa wellness bin Kòrsou, wil wòrdu tresé den nos pueblo, pa duna nos pueblo ègt e rekompensa, e honor di ta hende den un pais bunita asina, ku un klima tremendo, ku un medio ambiente, tur kos perfekto. Nos a boga semper pa tur hende por haña e posibilidat di traha riba e tereno ei. Pero mester bini un un standaard. Bo mester sa, oh, mi ta bai serka e persona aki pa tal i tal motibu, m'a skohe p'e, anto mi sa ku e ta oké, ku e ta rekonosé òf ku el a hasi un estudio digno. Ja. Anto kon kon e hende ta hasi rekonosé e persona ei? Unda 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 ta sinta e rekonosementu ei? Paso om om na GMN boso ta inskribí nan por ehèmpel, awendia tin masha diskushon riba famoso big. Sí. Nos komo komo fisioterapeut òf komo dòkter bo ta inskribí na Volksgezondheid. Despues ora m'a bini ku mi diploma nan di akupunktura, homeopatia etcetera m'a bai trobe Volksgezondheid i nan a keda wak e e diploma bolte bolte bolte. Anto mi sa mi ya nos a inskribí esei pero e no ta bal nada pa nos, mi di no ta problema inskribí. I dus Antes tabata asina ku bo ta inskribí komo fisioterapeut, anto yora bo por a mustra tambe e otro disiplinanan ku bo a studia den dje. Awendia nos ta trahando hopi duru riba un sorto di rekonosementu, anto mi por bisa inmediatamente ku a start un par di aña pasá ku e BIG-wet, Beroep Individuele Gezondheidszorg. Anto den esei, entre otro, a hinka tambe den rekonosimentu pa akupunkturista, homeopata, ayurveda i tambe manueelterapie, chiropraxie, osteopatie. Dus e lokual nan ta yama den boki pueblo krakmentu di wesu. Ya, drecha e wesu di loma pero otro scharniernan tambe. I esei ta biniendo, esei ta kasi kla, mi ta kere ta solamente mester pasa den den ministerraad, anto e haña e ultimo firmanan anto e ta kla. Señora Suzy Camelia Römer, mi mester menshoná su nòmber. E ta e persona ku a traha hopi duru pa duna nos pueblo e lokual nan meresé, duna nan e chèns di disfrutá abiertamente di nan sistemanan manera yerbanan, yerbanan por ehemplo di India, tambe esunnan chines. Osea el a el a el a trese hopi kambio. Nos ta bezig ku esei tambe, anto mi por bisa bo ku nos ta den kontakto ku un persona, un grupo na Hulanda ku ta bin trese algu tremendo, tremendo pa Kòrsou. Dus keda pendiente. Tras di kortina nos ta trahando hopi duru pa pa bo haña lokual bo meresé, lakual bo tin derecho riba dje. Sí. Na mi wak, so mas skibi algo aki nana, pero laga mi, laga mi skepe. Laga mi bai, so mi ke, mi ke ta toch mas dirigí riba preguntanan di audiencia. Mi ke sa ki Rudolf ta pensa over di cannabis medicinal, si esaki tin beneficio, si esaki ta beneficia nos, dikon no por introducié pa kaba? Bo sa mi no a verwacht e pregunta aki. Mi tampoko, mi tampoko. Mi no a verwacht e pregunta aki. Ami ta bisa bo no, di kurason. Kòrsou por a sali for si debenan algun aña pasá kaba. Kòrsou por ta un pais awor aki pará riba su pianan fuerte ku masha tiki hende desempleá. Kòrsou por tabata un estrea den mundu, pero nos a sigui balia rond di e tambú anto sin bai sòru pa en bèrdat hasi lokual bo tin ku hasi. Trobe mi ta bai menshoná e mesun persona, señora Suzy Camelia Römer. E a bini ku e asuntu di medisinale cannabis, cannabis medisinal. Ami por bisa bo mi ta 100% pará tras di henter e proyekto ei. Hasié pió. Mi ta bezig di trese e sistema ei, mi ta bringando hopi duru, preparando tur kos hopi hopi duru, esaki ta promé bia ku mi ta papia kos aki abiertamente, pero mi no por desmentí, mi no por bisa un kos awor aki anto despues bo ta haña sa ku no ta bèrdat. Mi ta un di e hendenan ku ta trahando hopi duru pa trese cannabis medisinal. Mi ta pone bon klemtoon boy medisinal i legalisá esei pa nos por hasi ya nogoshi slash ganashi kuné. Komo komo terapista, komo un hende ku ta traha den medisina natural, un hende ku ta traha ku yerbanan, si mi ta pro cannabis medisinal, si. 100%. E ta e tin su beneficionan medicinal increibel grandi. Ora bon, mi ta haci un diferencia entre medicinal y recreativo. Anto dispensa mi, mi no por stimula cannabis recreativo. Pasobra, un cos simpel, na bo, bo pulmonnan a wordo traha pa trece airo fresco den bo curpa, pa tur e celnan. Y mi no por bisa cu ora bo pers un huma di kico cu e ta, pa mi parti ta ta oregano mes, bo no por haci esey pasobra esey no ta e manera adecua, corecto pa bo trata e curva. Dus mi no ta bay bira pro hamas y nunca den den cannabis recreativo. Pero esun medicinal, e parti medicinal ey ta inmensamente grandi i bunita i e e chèns pa Kòrsou ta hopi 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 grandi. Sí, mi sa ku e balor pa kilo di cannabis medisinal a baha drástikamente. Pero den e proyekto aki tin un par di kos ku ta bai pone nos número unu, skucha bon, mi ta primintí bo esaki, número unu na mundu ku medisinal cannabis di e manera kon a hinkia den den otro. Keda pendiente. Ban spera ku, ban spera pasobra e gobièrnu aki no a laga bisa nada di nan si nan ta interesá si òf no den dje, pero mi ta spera ku nan laga bisa, laga sa algu i si nan no ta interesá den dje tambe nan bisa, pero di un òf otro forma nos por logra kanalisá e kos aki paso ami tambe den prinsipio mi tabata hopi, mi ta bin for di un kas polisial ke mi asina bo menciona e palabra marihuana ku mi, ya bo sa tur kos ta manera ku mi sa kiba ta bezig kuné. Pa kolmo hopi yòn bo bisa mi a drenta den den periodismo pero komo reportero polisial ke mi m'a mira tur e pasamentu di plantashonnan di marihuana na abou, mandamentu na patras di hato ya antes bai kima, despues na Selikor bai pero ora bo konosé i te asta eksperensiá e cannabis medicinal, pasobra un tempo mi ta tin dolor lomba mi tabata usa LP, bo ta bisa cu realmente esaki ta completamente otro for di locual cu nos ta pensa y papia di humamento di marihuana cu ta recreacional. Sí. Dus p'esei mester cu e dosnan ei anto split nan fi otro e nan ta completamente diferente. Anto tene nan fi otro tambe. Nos ta papiando den mi grupo ku dòkter, spesialista di Kòrsou akinan, nos ta papiando di hendenan ku sa di kiko nan ta nan ta papia, anto den esei nos a forma un grupo, un idea tremendo. Nos ku cannabis medisinal nos ta bai hasi un furor rònt mundu. I gobièrnu no tin nada otro di hasi di sòru pa bienestar di nos pueblo. Stòp di bai riba rudia anto pidi, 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 pidi sèn. Buska na unda bo por haña e fasilidat unda bo mes por bai krea bo futuro. Anto cannabis medicinal ta e futuro di nos pais. Sí, sí. Tin mas, tin mas uso pa cannabis ku no ta recreativo ku bo ta bisa ta nos tin ku pensa riba e kos aki tambe den futuro. No mi a pianda kinanan por ehempel di kushinamentu etcetera. Ta kos ku nos por pensa riba dje den futuro? Sí, esei e ora nos ta papiando di hemp, hemp zaden. Pasobra einan bo por traha di hemp bo por traha en berdad un un produkto, e simianan mes ku ta ku ta kontené hopi proteina. Banda di esei bo por traha di hemp, bo por traha paña, bo por traha kabuya, bo por traha stul, te asta kaya. Anto tin mas, tin mas kos, tin asina tantu. Ora bon, e e leinan di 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 Merka, e leinan di Merka a wordu skribí riba papel di marihuana, di cannabis. Wow. Pasobra antes e tabata ok, pero door di Big Pharma e cambio a bini cu nan a hacié ilegal. Pero hemp tin hopi hopi beneficio of hopi cos cu nos por haci cune. Ok, ok, mi ta, mi ta convenci otro siman cu nos tin, cu nos tin um, Carl bek atrobe. Nos papia un tiki mas riba asunto di Big Pharma aki. Con nos haci convenci nan pa nan los anto crea mas espacio pa medicina natural drenta na Kòrsou. Um, ami ta kere sigur algo nos tin hacié y mi sa con duro bosan ta traha tambe pa por yega akinan, Rudolf. No cansa sino sigui dal bai, eh? Oh sí, definitivamente. Mientras cu tin bida nos ta vrum sigui. Pero mi punto ta, no bay discuti cu Big Pharma, no bay papia cu nan. Mustra ki bo por haci, anto di mes nan ta bay ripara bo, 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 ya, bo forsa. Tin asina tanto casonan cu ta hopi, hopi doloroso. Tambe awor aki cu nos ta mira Continuamente, anto mi ta bisa bo, nos tin solucion cu diferente yerbanan pa yuda hende increibel, increibel bon fuerte. Por ta boso cu ta atende cu esakinan mester la conta e succes storynan aki mas? Anto ora ei. Ya, nos, nos ta, nos ta bezig cu esey. Nos tin un, un grupo di dokter, specialista, dokternan di cas, un persona cu ta haci e investigacionnan. Nos tin diferente hende den e grupo. Ah, si, uno cu ta haci e research riba e parti di sanger. I pronto Grafier mi ta bin dilanti ku eseinan, ku henter e grupo sa bin dilanti pasobra nos ta bezig, nos ta registrando, nos ta kontrolando hende, nos tin dieskuater grupo ku ta konsistí di sinku persona, anto e 70 hendenan total ei nos ta siguiendo nan Kiko ta pasando ku nan kurpa? Kon nos por intervení, drecha asuntu? Anto e resultadonan ta inkreibel bunita. Pasobra ègt mi tin un un miedu masha masha grandi mes. Anto dor ku nos a papia di ola awendia, di e siguiente ola ku ta biniendo pa nos rònt mundu. Pero nos papia di Kòrsou. Anto esei ta e ola di rabia ku hende ta bai ripará ku nan a wòrdu nan a wòrdu gañá. Nan a kere, nan a spera, nan a pone nan nan konfiansa den un grupo, anto nan ta ripará awor aki ku mundu entero ta kuminsá papia di epa e kos aki no ta klòp, e no ta klòp. Tin kasonan den korte awor aki ku ta kuminsá, grand jury a kuminsá i tene hopi hopi kuidou ki ta bai pasa den futuro futuro serkano. E kosnan aki ku ta bai pasa lo no ta bunita. Pero eseinan no ta mi preokupashon grandi, mi preokupashon grandi ta kiko ta pasa ku e hendenan ku, na mi usa e palabra tòg pasobra tòg mi no tin kunes, ku a wòrdu venená. Kiko ta bai pasa ku nan? Kon ta bai yuda na e hendenan ei? Anto mi ta bisa bo, wellness, prevenshon, medisina natural ta bai mustra kuantu poder bo mes tin, kuantu kos bo mes por kambia. Ki nos tin un kuminsá? Bo a menshoná wellness, medisina natural, prevenshon. Unda nos tin un kuminsá promé awor aki na Kòrsou? Na wellness, na medisina natural, na prevenshon, unda nos tin un kuminsá promé? Di tur un poko. Pasobra wellness, ku wellness bo ta bai siña hende kon nan mester hasi, ki nan mester hasi pa nan bida por ta mas mas dushi, mas mas agradabel. Bo ta bai siña hende realidat. Wellness bai duna hende chèns di traha nan produktonan i bini ku nan mes nogoshi ku nos ta mira diferente kaba akinan na Kòrsou. Hopi hopi bunita. I mi mester bisa ku tin un grupo nos ta preparando esei ku ta bai yuda e gruponan aki ku ta start akinan na Kòrsou pa ku nan logo, ku nan manera ku nan a skibi splika di e produkto. Nos ta bai sòru pa no tin claims médiko riba nan. Dus tur e kos nos ta bai yuda e hendenan aki kompletamente grátis pa nan por haña nan propio negoshi. Manera antes e machi tabata habri su bentana, anto nan tabata bende su li, su kokada enzovoort. Wèl shownan e bentananan ei ta bai habri trobe. Ya. Entonces, ese ta wellness. E parti di prevenshon mester wòrdu hasí tambe pasobra mester bai papia e bèrdat ku hende kon nan por prevení diferente malesa, dikon e malesa ta start. Mester bai siña hende ku nan por buska e kousa. Anto ora bo hasi esei bo ta bai ripará ku sistemanan ta bai kambia. Mi no ta boga pa un revolushon. Medisina, medisina alopátiko, e medisina ku nos konosé serka nos dòkternan, ta keda eksistí pa semper. Pero e medisina natural ku ta mas bieu ku e medisina alopátiko tambe lo keda pa semper. E úniko faktor ku ta kambia kontinuamente ta e persona ku ta sufriendo. Anto un hende salú tin mil deseo, un hende malu tin solamente un deseo. Anto ku e deseo bo tin ku kumpli. Sí, sí. Ban riba e famoso Covid. Nos tin medisina natural ku por yuda nos keda salú sin haña e Covid aki? Bo ta hasi mi un pregunta hopi difísil, pasobra si mi bai bisa sí, esei ta atmití, ta permití tur hende di pensa ku mi ta kere den e palabra Covid. Si bo puntra mi, laga nos bolti e pregunta anterior i si mi por kontestá bo. Si bo puntra mi, tin sistemanan pa bo mantené bo sistema inmunológiko, bo resistensia di bo kurpa fuerte, salú? Mi ta bisa bo sí, definitivamente sí. Ok. Anto di kon esei ta? Ki nos tin ku hasi i pensa riba dje? Ok. Esei ta un pregunta ku hopi hende ta hasi. Nan ta puntra mi, ki yerba mi por usa pa tal i tal kos, pa tal i tal malesa? Ki ki remedi bo tin? Anto mi ta bisa tur hende, nada. Bo no por usa nada. Nada no ta yuda. Pakiko no? Pasobra bo kurpa no a bira malu dor ku e falta, laga nos bisa, oregano. Bo kurpa no a bira malu pasobra e falta aspirin. Bo kurpa no a bira malu pasobra e falta un remedi òf un operashon. Dus nos mester bai buska e kousa. Anto e kousa por ta den su kuminda, e kousa por ta den su manera, su estilo di biba, di bida, e por ta dor di su moveshonnan ku no ta bon òf e no e no tin moveshon mes. Anto un di nan ku ta hopi, hopi importante E mester tin un sistema nunda e por regulá su emoshonnan, pasobra esei por ta un kousa grandi di su malesa. Anto awendia sigur sigur e ta hopi importante pasobra, kòrda bon, nos a kousa un strès inmensamente grandi riba nos pueblo, no, sorry, nos ta kousando te ainda un un strès inmensamente grandi riba nos pueblo. Anto e strès ei ta Keda paden. inseguridat, juist, inseguridat, hansha, rabia, deskonfiansa. Mi ta mi ta mira hende no kon nan ta bezig awendia anto mi ta bisa hopi piká. Si nos djis papia awe mi hinta mes a lesa henter un relato di mucha chikitu ki ta pasa ku nan anto mi ta habri korant despues mi ta habri korant anto mi ta mira riba e potret dos mucha pará di skol anto ku tapaboka bisti. Muchanan podisé nan tin seis aña, podisé shete aña. Wak, mi, mi, mi ègt mi ta bira tristu ora mi mira e kosnan aki. Pasobra no a buska drechi ki ta hasi ku e selebre di e mucha ei ku a tapa su boka. Bo a perhudiká e mucha aki riba asina tantu tereno. Unu, Bo a kit'é pa su si sistema natural, su istema sistema inmunológiko por a funshoná normal. Pasobra pa tapa su airu fresku limpi ku e mester inhalá. Ba dun'é un kos ku e ta pone riba su kara. Anto ora bo wak e muchanan, ora bo papia ku e muchanan, bo ta ripará ku nan no ta hala rosea dor di nan nishi mas. Hende grandi tambe, pero a lo menos eseinan ta suppose di pensa pa nan mes. Pero e mucha ta hala rosea dor di boka. Bo ta mira gewoon e tapaboka bai. Ora bo kita un tapaboka, por ehempel, for di un mucha chikitu, un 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 baby, Bo ta ripará ku e tin su boka habrí. E ta hala rosea dor di su boka, ku no ta un kos natural. Bo no tin e protekshon natural mas. Nos a, riba e parti psikológiko, nos a afektá nos yunan inmensamente pasobra, kòrda bon, ántes no, nos komo mucha chikitu Nos a djis wak nos mama, anto e kara di mi mama tabata mustra bo kaba kon weer lo ta ora bo yega kas aworó. Sí, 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 sí. Pasobra e ta hasi un kos ku su boka òf bo ta mir'é si su kara ta kambia, pero esei nos a kita for di nos yunan. Nan no ta mira ekspreshon mas di kara. Anto bo bisa, sí, por ta un par di ora. No, shona, no ta un par di ora. Ta e un gran parti di e bida di e mucha ora e mester ta liber, hunga ku otro, mira su mama di leu, anto e mester por rekonosé kiko e mama òf e tata Ta bisa, ta sí. bis'é. Sí. I asina tin asina tantu kos ku nos a kambia Ke men den e salú, e parti emoshonal aki, maske bia kinan nami nos, nos un parti nos ta para ketu na dje tin ora segun mi. No, no. Nos, nos, nos tin un, un problema hopi grandi, esei mi a bisa kaba, despues di tur kos, kon nos ta bai hasi ku e hendenan mes, kon nos ta bai hasi ku nos pueblo. Sí. Kon nos ta bai siña nan ku Nos mester bai bek na un forma nunda nos ta stima otro, nos tin konfiansa, nos ta sinta den outo, nos ta wak links anto nos ta mira un hende anto nos ta kumind'é. Nunda e manera ku nos tabata tin dos, tres aña pasá a disparsé. Anto esei ta hasi hopi, hopi doló. Nos tin un problema hopi grandi emoshonal. Kòrda bon, hende a pèrdè trabou. Hende a wòrdu kitá fei otro. Bo no bo no ta bai serka bo wela mas, bo no ta bai serka bo mama mas pasobra bo tin miedu ku ta bo ta bai mata bo mama òf bo mama ta bai mata abo. Imaginá bo e pensamentu ei. Imaginá bo ku mi sa ku ami sa di un kaso nunda un mucha ku ta studia na Hulanda a bin pa duna nan duna su mayornan un sorpresa. Anto ora e mayornan a mira e yu ta biniendo den kurá, nan a sera porta, anto nan a bis'é, No, akinan bo no ta drenta pasobra bo no a pasa e eksperimento. Nan a bis'é ku akinan no, nan a sak'é, nan a bis'é bai fei djaki, pasobra nos tur a partisipá den un eksperimento, abo no, abo no ta bai mata nos. Piká, tristu. Ya. Awo, awo kiko lo bo bisa den riba e kaso aki? Pero señor De Wet, si e mucha inhal e virus di covid awor, to mi ta kere ta referí na momento ku bo a bisa ku e mucha ta kana ke tapa boka den kura di skol por ehèmpel. E tapaboka ta supos di yud'é ke no por inhalá e e virus di covid? Laga nos ta hopi hopi honesto i sierto, a bini asina tantu investigashon kon e tapaboka ta funshoná, kua tapaboka ta bon, kua tapaboka ta malu. A bini asina tantu investigashon, anto ami ta bisa bo e parti di ku ku diferente Ekspertonan a prueba ku e no ta yuda pasobra e ta pasa e vírus. E burakunan den e tapaboka ta asina grandi kompará ku e vírus ku ta miniskul, hopi chikitu. E ta e vírus ta pasa dwars dor di tur kos, e ta pasa pasobra e burakunan ta hopi hopi mas grandi. Awor imaginá bo Imaginá bo ku e tapaboka ta wanta e e bakteria, e virus, e tur e kosnan ei, e ta wanta nan. Dus ora e persona tin e tapaboka bistí, e virus ku bakteria ku enzovoorts ta dal pega riba e tapaboka tòg? Ata bo ta hala rosea aden, dus bo ta chupa tur e e porkeria tòg drenta den bo kurpa. Ménos di esei, bo ta kere ku ami ta laga un hende drenta serka mi te hasta den mi kas, den mi kurá. Ta prohibí pa bo drenta ku un kos asina dilanti bo kara. Unu, mi ke wak bo ekspreshon. Dos, mi ke komprondé ki bo ta papiando ku mi. I tres, abo no ta bai pega mi ku bo porkeria, por ehemplo, ku bo tin riba bo tapaboka, ata bo wòrdu ki ta tosa òf papia duru. Anto ki ta pasa ku, si bo ta kere den esei, ki ta pasa ku e virusnan pega aria? Ta riba mi nan ta bin kai tòg? P'esei mi a bisa mi abogado, maña mi a bis'é, Mi no ta permití esei. Anto mi ta bai korte, mi ta bai wes pa mustra ku e kos aki no ta korekto. E di ku mi, Rudolf, konosiendo bo, bo a hasi bo research, anto mi ta bisa bo. Konosiendo bo, bo ta gana tambe. Mi ta bisa, ta ta ridíkulo. UNESCO, den UNESCO su reglanan ta pará, si bo bai apliká algu riba e kurpa humano, precautionary principle, tur hende ku ke busk'é, busk'é, precautionary principle. Esei ke men ku si bo bai hasi algu ku e kurpa humano, bo mester prueba ku e lokual bo ta bai hasi no ta hasi daño na e kurpa humano. Awor, despensa mi, mi no ta papia nada di un e personanan of e hende e labor ei. Awor mi ta drentando un supermerkado, un bewaker ta bin bisa mi tokante mi salú. Hasié pió. Un hende ku ta bende junk food, m'a para skucha kon e ta duna konseho na hende kon nan mester keda salú. Ke men awor ki mi ta drenta den un supermerkado òf kalke establesimentu, awor bo ta bin obligá mi di spuit algu riba mi man? Anto mi ta puntr'é, ki tin den e bòter ei? Ya, ya, mi sa, un kos kontra vírus. Ah, sí? Anto kon ta pará ku tur e otro vírusnan ku ta bir rònt riba nos akinan? Ke men e virus ta asina bobo of sabí ku e ta riba mi man so. Anto ori mi ta bisa, wak einan. Bo sa pasobra ta bo man ku esun ta bai bo kara por ehèmpel. Ta mi kara, mi boka, mi kurpa, bo tin nada di bisa riba esei. Anto ora ami disidí hepa mi man ta shushi, mi ta laba mi man, mi por laba mi man den e supermerkado of dof den e establesimentu. Pero si ami bisa, no, mi e lokual mi tira riba mi man ta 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 okey, bo ni bo no tin nada di bisa mi ku, por ehemplo, bo tin ku usa e krema aki, bo tin ku usa, awor si a kaba, ki men fe na kuminsamentu, m'a bai kontra e pantomina, nan ta yam'é pandemia, pandemia, ami ta yam'é pantomina. Bo por bai gaña miles di hende, 160.000 hende, pero esaki mi no ta aseptá pa bo bin gaña mi kos, papia ko'i loko ku mi, ku awor aki, awendia nos ta ripará ku poko poko nos ta kayendo bèk ku en bèrdat sierto kosnan no ta bèrdat. P'esei mi ta spera e tere asuntu di grand jury ei ta bèrdat, pasobra tin hopi hende ta duda esei. Mi ta spera ku Reinhold Fullmich ta logra i mi ta spera ku nan kue tur e kriminalnan aki ku a afektá e ser humano, e kurpo humano, mi ta spera ku nan tur lo wòrdu sentensiá. Fuerte! Sí. E pensamentu aki òf pregunta aki, e no ta vírus, e ta un bakteria, e ta tòg vírus no por biba pafó di kurpa. Ami no sa nada di e kosnan médiko aki. Ya, ya, ya. E shon aki sa di kiko e ta papia. Anto mi mester dun'é rason. Tin hopi, hopi kos ku mi por kontestá awor aki. Un di nan ta, dikon ora a kuminsá ku henter e pantomina aki, a bini ku corona, a bini ku un corona nobo, anto a a mustra ku e corona ta drenta enzo a afektá e kurpa. Despues a bini ku e nòmber covid, e ta promé bia ku mi a menshoné aki den e programa, mira, pasobra mi no ta usa e palabranan, ami usa e otro tambe, SARS-CoV dos, awor ki nos tin otro variante, anyway. Ora a bin ku tur e kosnan ei, kada be tabata kambia, kambia e pensamentu. I na sierto momentu hende a kuminsá komprondé e kos ki no ta klòp. E lokual e señor ei ta bisa tin puntonan ègt hopi válido den su pregunta, Pero si mi bai over di bai defendé, bai papia tokante e sistema ei, e manera di pensa ei, anto ei na final mi ta un hende ku, epa, mi tambe tin miedu di brasa mi yunan. brasa mi nietonan. Mi tambe tin miedu di sinta den outo. Ayera a bai kana na koredor. Tin un meneer ku ta kana einan, un hende, anto na su paña a mira ku e ta un uniform di un kaminda. E meneer ta kana su so. Niun hende banda di dje. E ta kana ku su tapaboka. E no por hala rosea bon mes pasobra e no ta haña sufisiente airu fresku. Bo sa, e ta un abuso lokual a hasi ku nos pueblo. A gaña nan ku nan ta bai hasi un tèst, anto e tèst lo bai sa eksaktamente ku e lokual nan a yama e virus ei, e ta bai detekt'é. I awor aki ta sali na kla ku e tèst ei, tèst esun ku a invent'é a bisa bon kla, e tèst aki no ta pa detektá e malesa ei, si bo ke yam'é un malesa. Bo sa tin asina tantu kos ku a hasi fout, anto eigenlijk mi no ke papia riba lokual a hasi fout. Bin papia ku mi tokante kon bo ta bai solushoná e problema aki, aki un siman, aki un luna, aki un aña. Kon bo ta bai protehá mi tata, mi mamanan, mi rumannan, mi pueblo? Kon bo ta bai protehá nan? Kuminsá ku pidi despensa. Net mi demontrá bo komo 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 un un médiko di medisina natural nos tin un un plan kon pa protehá komunidat for dje kos aki? Nos no tin plan, sigur ku no. Pero nos por kuminsá si di papia e bèrdat, nunda tin duda, mustra ku tin duda, nunda ku no tin e sabiduria bisa no, nos no sa kiko ta pasando, ser honesto ku hende, anto siña nan lokual bo por siña nan kon nan por subi nan resistensia. Mi ta wardando, no, no, sorry, sorry, mi no ta wardando riba gobierno, niun gobierno. Pero si bo mester di mi yudansa, mi ta yuda ku mil amor. Awor aki, bo sa, nos ta trahando riba 40 programa, 40 les pa siña hende e yama tambe kon pa subi bo resistencia. Esaki ta 40 video, 40 les ku bo por sigui kompletamente gratis. Anto tin uno tambe di 10 les ku ya ta koriendo, anto ku ta siña bo kon ta lesa i komprondé un etiket. Anto mi ta kere ku esei ta e kos básiko ku mester hasi. Añ, un añ pasá, dos añ pasá, m'a ofresé kaba, m'a bisa, mi tin esei, mi ta willing pa entreg'é, mi ta willing pa guia. Pero bo sa ki e kontesta ta? No tin sèn. No tin sèn. Awor ki nos ta mira e desaster ku bosnan a kometé ku no tin sèn. Pero ta tin sèn si pa hasi otro kos kuné. Ta tin sèn si pa laga e pueblo aki tur dia saka sèn pa kumpra un tapaboka ku ta yen yen di grafeenoxide ku ta drenta den bo kurpa anto kousa malesa. Dikon no a papia e bèrdat ku e pueblo tokante esei? Ora el a sali den korant mes, korantnan internashonal, el a wòrdu publiká chikitu den korant akinan na Kòrsou i m'a kòrt'é sak'é pa niun hende no bibi sa mi ku no ta bèrdat. A sak'é, pero niun hende no a papia riba dje. Pero nos ta bisti nos yunan, nos muchanan, nos babynan, nos ta bisti nan tapaboka. Anto nos komo makaku ta kana rònt, anto sí, e ta protegé. No señora, bo ta kabando ku su bida. Un ehemplo chikitu, m'a dun'é diferente bia kaba, pero mi tabata kana den un supermerkado grandi akinan na Kòrsou. I m'a pasa banda di, bo ta kòrda esei, eh? M'a pasa banda nunda nan tin e batata, e awakati enzovoort. Anto un meneer ta len riba e kara, len riba e baki. Mi di kuné, Meneer, bo ta oké? E di, Mi no, anto ku tapaboka, mi no por hala rosea, mi no, mi ta sinti kansá. Mi di kuné, Meneer, kita e tapaboka. E di, No, nan ta permití. Mi di, Ata mi ki sin dje. Nun hende no por obligá mi riba mi bida. Bo ta saká mi for di tienda, anto sa si ku hamas i nunka lo mi bin bèk. Meneer, kit'é. Mi ta kana ku bo den henter e supermerkado, nos hasi e komprasnan, mi ta hiba bo kasa, anto mi ta wak kon si un hende bai bisa bo algu. Laga nan bin. Wèl, nos a hasi esei, e hòmber a kita su tapaboka, anto el a papia di e e el a hala rosea, Ei ta un abusu! Ta piká bo ta hasi ku un hende, un ser humano. Increíbel, pero pió ta increíbel cu nos pueblo no a para keto ta bisa, hepa, wanta! Bo por haci rond mundo, pero nos no ta bobo. Pero nos a acepta. Profesionalnan a bay eens, a sigui, a sigui. Ami, mi ta bis, mi ta bai ku mi tapaboka, anto ta parai nan pa bo drenta, bo mester tin e tapaboka bisti, mi ta pone aki bou nan. Anto m'a splika bo wak kaba, pasobra mi boka ta grandi, mi ta, ora mi habri mi boka ta te aki bou nan. Aki nan e zonido ta sali. De, anyway, awor aki nan no ta preocupa mes ku mi. Nan a bisa mi si ku tene kuidou pasobra si nan bin kontrola ta nos ta haña boet. Mi di, No, manda nan pa mi, Rudolf de Wit. Bin duna mi boet, pasobra mi ta bai wes anto mi ta prueba ku e kos aki ta un habusu kontra e pueblo aki. Danki Dios, awendia e kasonan den korte kuminsá ku mi sa ku eseinan no ta bai pasa mas. Pronto nos ta bai retirá. Konsegui, si. Na mi, na mi wak un rato asina aki. Ma mira pregunta un rato aki nana si. Um, bo por tin alergia di tapaboka? Si, definitivamente si. Si. Bo por tin un alergia ku bo ta ripará ku ora bo hende kita su tapaboka, rònt na e rand bo ta mira kon kòrá e kutis a bira. I tambe bo por ta haña problema di pulmon tambe, alergia, pasobra e produkto ku tin den e tapaboka poné, pa mi no bisa deliberadamente, pasobra dikon esunnan di dòkternan si e 95, dikon e si no tine aden. Nos a pensa, bo ta bisa, ey tur abuso nos ta hasi ku hende, ku nos pueblo. Ok, sí, bo por ta alérgico. Grafier, ba mira, p'esei na kuminsamentu ora bo puntra mi algu, mi di, laga mi kontestá e kos aki korektamente pasobra una bes bo start riba e tereno aki, no, bo ta keda papia, bo ta bisa inkreibel, inkreibel. Mi no ta diskutí ku niun hende mas. Sí, asina, asina mester ta. Um, mi ta mirando gradisí ku bo a wòrdu invitá den programa. Shonnan ku a kompartí e programa, ora bo kompartí mas hende ta haña mira, mas hende ta bira mas sabí riba e tema aki. E famoso tèst. Um, por ehèmpel, mami lesa wek Hulanda loke bai introdusí un G ku ta sea bo ta bakuná òf no bakuná, tur manera bo mester tin un tèst ku bo a hasi pa bo por drenta un òf otro evento etcetera. I mantene te hasta ku nan ta bai bai lòs un tiki otro siman ku Dios ke, fiestanan por start pero tur hende mester por proba ku nan tin e famoso QR code. Laga mi wak si mi por kohe di mi na man aki. Ami tuvallig tin di mi pasobra ku mi a rekuperá di covid. Asina ami a logra haña di mi pasobra na Hulanda si bo a bakuná òf si bo a rekuperá di covid, pegi, um, den e kaso aki awor aki ba booster, anto bo ta haña bo QR code. E, e, e kos aki, bo ta, bo ta konsiderá ku e ta bai keda largu òf e tambe lo stòp òf, òf ki bo ta pensa riba, riba asuntu di 1G ku 2G ku 3G? Um, stuiptrekkingen. Esei ta e último roseanan. Anto e ta bai bira pió ku ta bai obligá bo ku sino bo ta pèrdè trabou, bo ta ta tin hopi kos mas. Anto esei ta hopi kruel. Pero ami ta advisá tur hende skibi nòmber, skibi instansia, skibi tur kos. Pasobra bo mester di dje aki un temporada bo bisa, Ey, ta Gravier a obligá mi di hasié. E a konvensé mi di hasié. Bai seka dje awor. Mi ta konsehá tur hende di tene eseinan bon wardá. Bo pregunta tabata. E un G, dos G, tres G. Eseinan tur ta bai ta bai dispersé tambe. Pasobra bo no por bo no por tene e preshon riba hende mas hopi tempu. Te hasta un preshon den un pressure cooker bo mester sak'é. Bo no por sigui pone mas i mas preshon. Anto si bo bisa mi ku mi no tin mag di drenta fiesta, mi no tin mag di biaha, anto e ora mi ta keda mi kas. Ami a pasa un vakansi inmensamente dushi riba mi propio pais. I m'a gosa manera nunka promé. Inkreibel dushi nos isla ta. Anto si bo bin bisa mi ku mi no tin mag di sali ensovoorts, unu bo no por obligá mi sierto kosnan, pero esei nos ta bai un bia papia di tokante lei. Eigenlijk e programa lo tabata mañan, pero lastimamente lo wòrdu kanselá. Pa nos ta nos ta bai mustra hendenan derechonan. Anto mi loke ami ke pidi hende, si bo tin bo opinion, no laga esei kai. Pero por fabor no bai pleita ku otro, respetá otro. Si e a vakuná, ey, promé bia ku mi a usa e palabra ey, si e a partisipá den e eksperimento, respet'é. E tin su motibunan. Wak despues kon abo por yud'é. Si e no a pasa den e eksperimento, ku el a bisa no, respet'é. Anto, podisé ta esun ei ta bai yuda bo. Esei no ta kita ku, no, mi ta para riba mi privasidat. Bo no tin nada di puntra mi kiko mi estado di mi salú ta. Si mi por prueba ku mi ta salú si òf no, òf ku mi a pasa si òf no, bo no ta bo asuntu. P'esei, anto mi ta bis'é awor aki abiertamente, mi ta support e minister di Salubridat, señora Dorothy Pietersz-Janga. Mi ta support'e shen por shento, pasobra el a mustra riba algu sagrado, hopi importante. Esei ta, bo tin kada unu bo tin e derechi riba e sekresia di kos ku ta pertenesé riba bo kurpa. Bo no tin nada di bai konta un hende ku bo tin drip, ku bo tin aids, ku bo tin covid, dos bia ku mi a menshoná e palabra, ku bo ta ku bo tin reumatismo, ku bo ta diabétiko, bo no tin mester di, bo no tin mag òf un hende no tin mag di puntra bo. Awor abo komo dòkter, ora bon komo dòkter sa esei hopi hopi bon pasobra tin leinan ku bo mester tene bo mes na dje. Awor bo ta bai puntra un dòkter, dòkter bo ta Bo a pasa e, bo ta den e eksperimento, e ta bisa bo, no Anton, e kos aki no ta korekto pa bo hasi e pregunta na un hende. Awor bo ta un minister, anto un hende ta puntra bo, señora dokter, bo a hasi tal i tal, bo ta partisipá den e eksperimento? E por bisa bo, hey, wanta, Mi por tin mi opinion, pero mi ta kinan pa henter mi pueblo. Esunnan ku si a hasi òf esunnan ku no a hasi. Anto mi no ta bai ta hasi e fout di bai hala un grupo dilanti òf pusha un grupo mas den den e profundidat ku e ta kaba. Dus un bia mas mi ta support e minister. Anto mi ta haña ta un habusu ku bo por bisa un minister, un profeshonal, bo ta bis'é mi no ke pa bo praktiká komo dòkter mas. Foutnan. Habusu. kontra nos pueblo. Rudolf, na, mi ta, mi ta, mi ta komprendé bo pensamentu. Te kon leu, te kon leu polítika, no, na mi puntra bo asina aki. Bo ta kere ku tin mas mandatario ku ta support e pensamentu aki, pero komo ku nan ta den e polítika, ku e preshon riba nan ta pone ku nan no por sali i bisa, kisas te asta hende ku a aseptá e bakuna, aseptá booster, tur kos, pero nan ta pensa realmente kompletamente otro. Anto por ta mi no por bisa polítiko so, músiko, no mi bisa un hende ta traha riba kaya, un hende, kalke otro profeshon. Nan sa, pero tòg e preshon dje for a pone nan aseptá esaki? Sí, sí. Anto ora mi bisa sí, ta ku hoofdletter grandi, sí. Tin hopi, tur e hendenan aki a studia, anto studia hopi bon, largu. Ke men nan sa, nan sa masha bon. Nan sa fe na komienso ku, hepa, ora bo bai hasi un tèst riba hende, bo mester sa kiko bo ta buskando. Awor bo ta buskando algu ku bo no sa nunda e ta, kon e ta, pasobra e no a wòrdu pruebá nunka. Anto bo ta tende bon kla di World Health Organization, CDC, FDA, no menshoná nan tur. Te asta e RIVM, Jaap van Dissel, a bisa bon kla ku esaki ta un eksperimento. Un eksperimento. Anto ku no por obligá hende partisipá na eksperimento. Anto bo ta bai asina leu ku bo a laga tur bo normanan, tur bo balornan kai. Ku e e lokual bo a huramentá p'e, bo a laga esei kai dor di miedu, dor ku bo ke sigui partisipá den e grupo. Ami ta bisa bo, nos tin un grupo, m'a bisa kaba, ku nos ta reuní tur siman. Anto m'a mira lágrimanan seka profeshonalnan aki seka mi òf den sala nunde nos ta reuní. M'a mira esei. Anto mi sa kuantu humanonan tin tin ideanan, pero ku nan ta wòrdu di pès, nan ta wòrdu di obligá asina fuerte. Tristu, tristu. Ami, mas si bo pregunta kasi konsiente pasobra mi ta sa, mi ta sa ku lo bo bisa esakinan. Mi ta spera nos nos programa aki hasi mas hende konsiente, enton mi no a tende bo bisa niun bia ku bo ta kontra bakuna, mi no a tende bo bisa niun bia ku bo ta kontra di nada, pero mi a tende bo duna bo pensamentu i kon abo ta mira esaki komo un profeshonal. Mi ta spera nos respetá esaki tambe. Meskos ku nos ta respetá e otronan. Loke mi ta lamentá inmensamente, anto ai mi ta bisa esaki públikamente, anto mi ta imaginá ku tienda lo bay stèmpel mi sierto banda, no ta problema pasobra mi tin años ta haña stèmpel kaba, mi ta un di esnan mas mihó di stèmpel na na Kòrsou. Mi ta lamentá ku e kambio di gobièrnu aki no a aserká un hòmber manera abo pidi bo drenta krisis team. Pa ban wak e otro un banda tambe, pa ban duna konseho di otro un banda tambe. Si es aserkamentu aki bini, lo bo asept'ele? Pa mi pueblo, si. Pa mi pueblo lo mi hasi tur kos. Mi ta kere si ku e promé akuerdo ku mi mester haña serka tur hende ta, nos tur mester kuminsá respetá otro. Ami ta un di e proménan ku a bisa bon kla lokual e dòkter ta hasiendo ta hopi bon, mi ta kontentu e manera kon el a aktua. Dus, por fabor, duna otro rekonosementu nunda bo mester. Komprondé dikon sierto kosnan wòrdu hasí, pero mesun momentu respetá i tambe eksigí pa nan respetá bo, pasobra ta bo kurpa. Mi no ta, absolutamente mi no ta kontra vakuna. Awor si mi por usa e palabra pasobra mi ta papiando en general. Pero bo no por bisa mi ku mi mester partisipá den un mentira ku el a wòrdu probá, ku el a wòrdu aprobá. Pasobra esei no ta bèrdat. Dus bo no por ferwagt di mi ku mi ta bai bisa, Sí, shownan, e kos aki a wòrdu pruebá, bin pas'é numa, anto, shownan, tantu hende ku a bira malu, tantu hende ku a fayesé, dikon eseinan no ta sali na kla? Mi tambe tin amigunan, amiganan, mi tambe tin famia ku a wòrdu hospitalisá. Mi tambe tin nan. Mi tambe tin hende ku a fayesé. Pero esei no ke men ku bo ta bai duna mi spantu, miedu, odia, odio enzovoorts. Pasobra mi ta keda para firme i ta bai keda hasi pregunta. Epa, dikon bosnan ta haña opdracht di World Health Organization komo mester trata e pashènt. Bosnan a chèk tal kos, bosnan a chèk tal kos. Anto dikon awor ku el a fayesé, dikon no tin mag di hasi un outopsia pa nos sa ta kiko ta pasando? Dikon no? Sí, reglanan di World Health Organization. Anto yora e ta pone mi pensa, wat is dit? Ami ta tin un kos mi ta kòrda den komienso komienso di covid nos a nos a bring'é hopi riba social media anto gras na Dios awor aki el a kambia mi sa ku bo ta kòrda no pero ora ku nos a bisa bon dikon na Kòrsou e hendenan kaña covid niun di nan ta bin dilanti bin splika kiko nan a pasa den tur hende a bisa no bisa tempu i no tabata privasidat di di e hende bla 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 pero tòg ultimo aki ku e médiko Minister a usa palabra privacidad, nos a comele. Pero dia cu e prome hendenan haña covid na Curaçao, cu nos a pidi pa ey laga e hendenan aki bin dilanti pa nan por sali, nan a graba e tempo ey, mi amigo Fefi Maduro a graba un documental, mi a sinta cu smak pa mi wak e documental, nan a graba e e victimanan di covid cu lomba, no tin mag di mustra nan cara. E men chileo e cos a bay. Awor si si e tempu ei tabata pa motibu di privacy, kon awor e e lei di privacy a kambia òf ta mi idea e ta? Sí. Tantu bo ta kòrda e e e Oh momento sí, ei? oh sí, definitivamente. Na momento ku nan a ataká e señora minister, a bisa tambe, Bosonan no ta korekto, bosonan no ta honesto. Ta ora e problema bati riba bo porta, anteori bo ta bisa, Epa wanta, bo no por bin hasi mi un pregunta asina. Epa wanta, bo no por bin perhudiká mi dje forma aki. Pasobra kuantu hende a wordu kitá fo'i nan trabou? Bo sa kuantu hende a partisipá na e eksperimento ku awor i kita malu, pero nan no ta wòrdu kitá fo'i trabou? Pio ta bisa nan, Bo por bai traha libramente. Un amigu di mi ku ta partisipá den e eksperimento ta sinti su kurpa malu, e ta yama trabou, anto nan ta bis'é, Pero bo por hasi tal kos, bo por bin trabou no manta nada. Sí, sí. Tristu, tristu. Rudolf, nos ora a bai laga nos. Ta masha, masha contento mes ora conversando. Mi ta mira mi sa cu bo tin cuminsa traha un bes aki. Laga mi duna nos hendenan un primisia. Mi ta trahando riba un primisia pa nan manera cu nos cera awor aki. Nan lo haña riba plataforma di entrevista cu e contesta na Tweede Kamer su miembro cu ta Simon over de Nederlandse hulp voor wet. Na mi wak, na mi koe aki banda na mi por lese ma miño pasobra e wowonan a laga bai. Pretender wowonan a laga bai. Acepta ke kos ta. Okay, beantwoording schriftelijke Kamervragen lid Simon over Nederlands hulpgeld voor wet of wederopbouw van Sint Maarten nog steeds niet uitgekeerd aan Sint Maarten. Ah no, esaki ta, esaki ta algo otro. Ok. Esaki ta e ultimo kos ku a wòrdu pone publiká awor aki. Aki na Den Haag. Anto nos ta bai publiká un bes aki pa nos hendenan ku ta sigui nos tur dia ke men di keda pendiente pa esei. Un otro kos ku men kompletamente otro di e tema, pero men ta kere ku ta bal la pena pa nos hendenan haña esaki tambe. Rudolf, nos no ta bai largu, ta haña ku nos ta bai muchu largu bia pasá. Bia ki si nos no ta bai largu, mi ta bai keda kans. Shonang, na mi bisa bo esaki publikamente. Ami ta haña ku Rudolf ku su grupo mester kuminsá hasi algun programa riba entrevista ku nan mes. Anto pa asina konsientisá nos hendenan di e balor di medisina natural. So si bosan ta di akuerdo ku e kos aki laga mi sa, lo mi papia ku Rudolf mas serka pasobra mi sa ku nan ta abrí tambe pa por komuniká mas ku komunidat riba e balor di medisina natural. No Rudolf mi ta bai kansa bo. Bo sa, ami, nos, e grupo, nos tin e obligashon di papia ku nos pueblo. Nos ta trahando awor aki hopi duru riba tur e partinan ei i pronto nos lo bini ku e programa kompleto. Great. Nos lo bini kuné. I tambe mi ta aseptá bo invitashon i mi por bisa si ku tambe nos ta bezig kuné. Javier, mi ta gosa e manera kon bosnan ta duna tur hende e chèns di papia i desogá nan kurason. Papia, papia serio, papia nètjes, respetando otro. Mi ta gosa e manera ku abo i bosnan tur e ta hasiendo. Ami lo ta hopi kens si mi no aseptá un kos asina pa pertenesé na un grupo asina aki. Pero awor aki kaba mi a bisa di mas pasobra abo ku ami sa den kua direkshon nos ta bayendo. Sigur. Sigur, sigur, sigur. Rudolf, um, na mi gradeci un bes mas por ta hunto cu nos. Y laga nos bisa te un próximo bes, caminda nos ta ban sigui conversa. Ami ta te hasta bisa cu mi sinti cu m'a papia cu um, riba, riba, como ta bisa, e palabra holandes na mi cabeza, gezondheidszorg cu bo. Mi ta sinti cu nos tin un conversacion dushi cu nos hendenan, nos audiencia. Hopi danki p'e cosi. Un placer. Danki na bo tambe. Danki. Te otro bia. Sonan tur danki ku bosnan a sigui nos, danki ku bosnan a kompartí e programa ku no ku boso friends na riba Facebook. Awe manera mi bisa bosnan no ta bai tin Mi Amor paso Seti ta muchu druk awe ku su klientenan. Konsekuentemente e mester a skip e programa di e siman aki pero mi por bisa bosnan awor aki kaba ku djaluna awor ku ta dieskuater di febrüari dia di San Valentino Ami ta yam'é e dia komersial di amor, pasobra dia amor mester tur dia, manera awor ke ta kushinando ku amor den kas aki. Sí, pero djaluna awor ora e sete lo tin un programa spesial dediká na dia di San Valentino, dia di amor. Ke men di keda pendiente pa esei dia ei nos ta sede nos entrevistanan spesial na e programa Mi Amor. Pa loke ta trata Di mas aki riba nan, riba nos plataforma bisa bo caba un bes aki nos ta pone documento mas interesante mes cu a caba di drenta nos inbox for di Den Haag, pero pa mañan cu Dios ke lo bay tin Once a cop, always a cop, Angel den un conversacion pura asina mi di cune Angel dicon bo no ta haci un programa pa bo atende cu polisnan, hendenan cu tabata polis, duna nan balor, mi ta corda mes kima bisa Angel. Pero ta lokual ku mi gusta hasi, gewoon duna hende algu anto laga nan krea i forma loke nan ke forma di dje. Ta ami ta un palabra mi tin mester. Una bes mi haña e palabra ei, bo ta duna bo espasio bo krea i forma. Anto bo mester mira Angel a krea un programa riba djaweps ku sigur un ni tur ta gusta papia ku esnan ku a ba ku penshun for di kuerpo polisial. Anto mañan ku Dios ke atrobe Angel lo tei ku su dos invitadonan. Mientras ku mañan tambe nos tin Spectrum, um, ma cambié, e djaweps si ma cambiele, keda pendiente pasobra Spectrum lo bai ta sumamente interesante mañan ku Dios ke tambe. Esei ta sinku or na Kòrsou, esta Rudolfo ta mira ma bo lesa un fout ei, ma pone djes noor, pero ta dies or ta awo aki tòg, pa mirele. Mi tin problema ku e orario ei. Bo san ku ta sigui nos mas ku dos aña, bo san sa ku mi tin problema ku e kambio di orario ei pisa, pisa, pisa. Esaki ta lokual ku tin pa bo. Keda vòlg nos plataforma paso kontinuamente bo ta haña e komunikadonan di último ora riba nos plataforma. Bo ta keda haña informashonnan tur di último forma riba nos di último ora riba nos plataforma ke men di wak pa bo sigui tur lokual ku nos duna bo. Nan mi gradisí bo esnan ku a hasi donashon, esnan ku ta bisa bo esaki ta pasa mi ke propagandá ku entrevista ku bo por hasi el ku nos, djis inbox nos, nos ta duna bo e preis sumamente barata, sumamente interesante, barata no ta e palabra, esaki solamente un kos inferior, pero e prijs ta interesante pasobra bo ta haña un públiko enorme ku ta sigui nos, anto esaki ta den kombinashon huntu ku un gran amigu, por sierto tambe ta sali for di salubridat ku ta Rosh, e tin e página di Tur Un Poko. Anto nos dos ta duna bo e informashon òf bo espasio pa promové bo propaganda riba dos plataforma propagando un preis. Sea bo ta na Kòrsou òf bo ta na Hulanda òf unda ku bo ta, laga nos sa pasobra esaki ta un kos, un ganga pa un luna largu bo ta ñele serka nos. Esnan ke hasi donashon na nos, esaki ta e number di kuenta di semper. Anto bo por hasi un donashon libremente na nos. Kuminsá hasi donashonnan pasobra kòrda ku fin luna ki ta Rijksministerraad mi tin ku bolbe pasa un dia fo'i kas ku konai ke mi ta spera ku bosan ta sostené ku asina nos por kubri e gastunan tantu di transporte komo lugá di keda i tur eseinan aya na Den Haag. Shonnan tur danki ku bosan tabata ku nos. Ku esaki mi ta gradisí bo i tambe yama bo danki ku bo ta konfia den nos. Nalda, mi ta kuminda thuis, el a kaba di bai kas aworat ei, pero mi ta kumind'el próksimo biaha topa el atrobe. Òf maña minta nos yama otro, tur dia nos ta yama otro. Lo mi kuminda thuis pa bo, Nalda. Danki shunan ku bo sa sigui nos i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Si kos bira kayente keda for di documento ku a lek ei òf a kai den nos inbox ei, bo mes sa, bo por mira nos online.